Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀing mơtuan ƀuôn sang lĕ ƀing găp găp yơh. Tơdơi anai hĭn msĕ si thŭn 2025 laih. Ƀiădah anai msĕ si mlan 6 laih anai yơh mơ̆ tơ. Snăn anai brơi mơ̆ dih. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu laĭ êngiê laih tơlơi đaŏ. Ƀiădah anai ka hmâo êngiê ôh. Ƀiădah lu ayŏng adơi đuaĭ hrơi ti tơlơi dăp ngư. Ñu pia ti čar Siam anai. Jih kơđăp tơ anai. Hrơi tơ anai, anăm bruă hrơi tơ anai. Hrơi tơ anai. Čang hưn dah kơ tơlơi ƀu hmâo êngiê hlăm tơlơi đaŏ ôh. Ƀu hmâo êngiê hlăm tơlơi hyu hiă ôh. Ƀu hmâo hlăm êngiê tơlơi ñu pia anŭn, tơlơi ñu pia mơdơ̆ng pưk mơdơ̆ng sang kơ tơlơi đaŏ. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ không có tự do tôn giáo, không có tự do nhân quyền, không có tự do lập hội, không có tự do báo chí, lĕ không có tự do ñu ngôn luận, lĕ vân vân và vân vân. Snăn lu arăng hrơi anai hĭn. Drơi ƀuh. Anai hĭn msĕ si arăng pia năm 2025 anai drơi tui si drơi ƀuh anŭn mơngač laih anai hĭn. Tui si ñu pia nhìn sang thế giới bên kia hay là sang thế giới, trên thế giới này, trên xã hội này, ƀiădah drơi ƀuh anăk Đêga drơi dŏ mơ̆n, dŏ lĕ tơjuă anai, ka či ôh. Snăn anai hĭn drơi ƀuh kâo rŏ lač lŏ kơ tơlơi kơ kơpul Central Highland ñu hmâo laih sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drơi. Ti ala čar Siam dih, ti ala čar Mi dih, Amêrik dih. Ƀiădah hmâo kă laih lăn kơ gru. Ƀu hmâo lăn kăn ôh. Kơ êngao kơ lăn anŭn. Ƀiădah lăn ñu pia anŭn kơ tơlơi tôn giáo, tự do tôn giáo. Anŭn anai hĭn kâo ƀuh kâo đăng hlăm Facebook kâo anai hĭn krông hing kring kâo kâo ƀu hmâo ôh, kơ yua ôh krông hing ƀuôn kâo yua dah ñu khuă laih. Mơ̆ ră anai hĭn lĕ ñu pŏk lŏ, ƀiădah kâo ƀu hmâo yua đơi ôh. Snăn kâo ƀuh kâo đăng đĭ hlăm rup phung mă bruă kơ ñu kơnuk kơna phung công an anai laĭ tơ̆n bi mni Aê Diê biă. Anŭn kâo čih tơ̆n phung đảng cộng sản Việt, ñu pia Việt Nam độc tài anŭn. Ñu ƀu thâo mơ̆ Aê Diê ôh, ñu laĭ luar kơ, luar kơ ai kơ, ñu luar kơ. Gơ̆ ñu ngă snăn. Anai hĭn hlăm čar ñu pia čar Mi yơh, pô nik ñu. Tơlơi kơ đấu tranh về ñu pia ti anŏ čar ƀu hmâo tự do tôn giáo, ƀu hmâo tự do nhân quyền, ƀu hmâo tự do lập hội, báo chí, vân vân và vân vân. Kơnơ̆ng čar Mi đôč. Dưi ñu pia anŭn đấu tranh, dưi răng gang drơi, tơdah ƀu hmâo čar Mi ôh. Anăk Đêga ñu pia dŏ ti dlông lông lăn anai, ƀu hmâo tơlơi, ƀu hmâo tơlơi pô hmâo pô dŏng drơi ôh. Arăng čăm pang čăm, arăng čăm djim djim, sĭt sĭt kơnuk kơna ngă drơi. Snăn drơi ƀuh. Anai hĭn hmâo laih, Đêga ala dăp ngư drơi, kơpul Central Highland ñu mơdơ̆ng laih sang, blơi laih sang. Ñu pia ka chính thức ñu dŏ kơ ƀiă sang anŭn sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drơi, jih kơđăp ti ala čar Amêrik. Snăn ñu kă laih khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi. Snăn čang brơi drơi thâo pŭ, thâo ñu pia anŭn ni, đăm ngă ôh tơlơi hyu mưč să kơ ayŏng anai adơi adih. Tui si kâo ƀuh anŭn kơnơ̆ng phung kơpul Central Highland đôč dưi ngă bruă anŭn. Êngao kơpul anŭn ƀu hmâo pô ôh. Ih ƀuh dŭm kơpul Đêga drơi kâo ƀu laĭ ôh. Kơpul, lu kơpul. Sa pul, sa pŏk hla kơ, sa pul, sa pŏk hla kơ. Hlăm anŭn pă êma pŏk hla kơ laih. Ƀiădah, rơkơi čar Mi anŭn tơlơi đấu tranh anŭn bruă anŭn, ƀu hmâo kăm, ƀu hmâo khă, jak djŏ laih. Ƀiădah, tơlơi arăng ƀơ̆ng, hmâo ƀơ̆ng dŏ anŭn dŏ yôm. Laih anŭn drơi ƀuh. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên anai sĭt ngă, ñu laĭ êngiê tơlơi đaŏ laih. Ƀiădah tơjuă nanao, nanao tơjuă. Snăn drơi ƀuh tơdrŏk laih năm gang. Ƀu dŏ mơgang. Nếu ih čang kơnơ̆ng tự do tôn giáo mơ̆, arăng srăng kra sang tôn giáo kơ ih. Msĕ si anai hĭn kơnuk kơna ñu kra laih sang grŭp hội ñu pia grŭp ƀuôn hmâo sang kơ ƀing sơăi. Ti ƀuôn Khit Sông Hinh hmâo mơ̆ sang kơ ƀing Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Wơ̆t kơ hệ phái mơkăn sĕ mơ̆. Ƀiădah phụ thuộc ñu gưt gai, ñu kơsem dlăng. Yăm anŭn ta sĕ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu pia hmâo ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Ñu dưm dăp brơi, yăm anŭn ta bruă ih hlăm sang kơ ƀing anŭn. Ih čang brơi pia tự do tôn giáo anai čang brơi khul hơjăn Đêga ala dăp ngư drơi. Ka ôh, djăp ôh. Ñu pui hmâo kơnuk kơna Đêga drơi lŏ. Ñu mơthê mơ̆ phung djă, ñu tơlơi kơnuk kơna ñu mơthê mơ̆. Phung djă khăn ling ñu mơthê mơ̆. Phung djă bruă ñu pia công ty ñu mơthê mơ̆. Djŏ ôh sa. Ƀiădah lu hĭn ñu hmâo, ñu hmâo khua čar lŏ. Snăn yơh kơpul Ih Duên Ƀuôn Dap anai, kơpul Central Highland anai, jing kơpul anai, jing kơpul bi ala kơ khua čar ala dăp ngư Tây Nguyên drơi. Hla khăn gru anai jing hla khăn gru kơ êman anai djŏ mrâo anai ôh, hla khăn gru kơ êman anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Jing arăng công nhận laih. Snăn tơnap anai hlơi pô ngă khua kơ Đêga drơi, drơi ka ƀu thâo krăl ôh. Arăng hmâo hưn dah drơi ôh. Pô anŭn arăng ka hưn dah kơ ih ôh. Ka hưn dah kơ či čang thâo. Mơ̆ djơ̆ ôh lĕ pô, sĕ lĕ djơ̆ ôh, phung Central Highland mơ̆ djơ̆ ôh, phung kăn. Snăn drei anai, drei êbat anai, čang brei drei êbat anai. Hlăm tâm linh Yuăn pia, hlăm klei mĭn drei, drei hưn kơ Aê Diê. Hlăm kđeh asar drei, drei mpŭ kơ mnuih. Hlăm Yôhan rĭm 14 êlan 1 ñu laĭ: Ai tiê diih đăm lông răng ôh, đaŏ kơ Aê Diê, đaŏ kơ kâo mơsĕ mơh. Yua dah hlăm Klei Kbiă kơdrêč 7 êlan 1 êlan 2 ñu laĭ: Yêhôwa Aê Diê laĭ kơ Môsê ñu laĭ: Kâo dưm ih jing Aê Diê kơ Pharaôn, Arôn jing pô hưn êlâo. Brei Arôn hưn dah kơ Arôn, kơ Môsê, kơ Môis, Môis hưn dah kơ Arôn, leh Arôn anŭn nao blŭ mbĭt hăng Pharaôn. Brei Pharaôn phơi phung Êjip kbiă mơ̆ng, phung Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip. Snăn mơh. Drei čang sa čô pô bi mtlaih. Đe drei bi mtlaih đe drei. Ih ƀuh mơ̆, Môis ñu bi mtlaih djuai ana ñu. Môis kbiă mơ̆ng čar Êjip mơh, kkiêng mơ̆ng anŭn mơh. Môis. Mta hĕ, mă ñu pia Pharaôn tiŏ bi mdjiê mơh. Snăn cuối cùng Yuăn laĭ, knhal tuč jing Môis anai mơh dưi nao bi mtlaih. Ñu mă quyền năng. Quyền năng anŭn či quyền năng, klei Aê Diê blŭ là quyền năng từ Đức Chúa Trời. Hlăm blang klei quyền năng tức là quyền, nhưng có quyền năng. Ñu pia có khả năng. Khả năng ñu dưi gánh vác chức vụ anŭn. Anŭn pia Yuăn pia Đức Thánh Linh là gì? Đức Thánh Linh nghĩa là ngôi vị, thân vị, địa vị, vị trí. Anŭn ñu djơ̆, arăng laĭ anŭn Đức Chúa Trời, Đức Chúa Trời. Arăng laĭ anŭn Đức Chúa Trời toàn năng, Đức Chúa Trời toàn năng. Arăng Đức Chúa Trời toàn tri, lĕ Đức Chúa Trời toàn tri. Arăng Đức Chúa Trời toàn tại, arăng toàn tại. Đức Chúa Trời toàn năng nghĩa là toàn năng có nghĩa là làm được mọi sự. Đức Chúa Trời nghĩa là gì? Đức có nghĩa là những người có đức có tài. Trời có nghĩa là trên trời, trên cao. Toàn năng có nghĩa là làm được mọi sự. Hoặc là Đức Chúa Giêsu. Đức có nghĩa là những người đức có tài. Chúa có nghĩa là vua trên vua, Chúa trên chúa. Ñu dưi mă bruă prŏng, mă bruă prŏng. Giêsu đó là một cái danh. Snăn yơh, mnuih trŭn rai mtlaih mnuih. Mơ̆ djơ̆ ôh Aê Diê trŭn mtlaih mnuih ti lăn ala. Djơ̆ ôh Aê Diê dôk, ñu trŭn rai mơ̆ng dlông ñu ngă khua či čang, mơ̆ djơ̆ ôh. Klei anŭn đó là mặt thuộc linh. Đó là mặt nghĩa đen của nghĩa bóng mnuih kiă mnuih. Ñu jao leh Adam Êwa kiă kriê mnuih. Ñu jao leh mnuih drei kiă kriê mnuih. Tơ ñu rai kiă kriê lŏ si ngă, ñu sĕ si ñu mâu thuẫn Yuăn pia. Snăn klei drei thâo săng klă leh anŭn. Snăn yơh Yuăn ñu huĭ snăk Đêga ala dăp ngư drei dôk ala čar Mi dih. Ti čar Amêrik dih. Dưi jing sa čô pô kiă kriê kơ Đêga ala dăp ngư drei. Snăn drei ƀuh klei anŭn ƀu mâo soh ôh, yơh, ñu huĭ snăk, ñu huĭ Đêga ala dăp ngư drei, wĭt kơ ala čar lăn drei, mă čih čơ lăn ala anŏ đang pơdah ga drei, 54.000 anŭn. Tơdah mă wĭt lăn drei anŭn, đơ phung Yuăn dôk pơ ala lăn ala dăp ngư drei anŭn. Ñu dưi thuế mă, Yuăn pia, ñu dưi đóng thuế mă anŭn, ñu dôk, ñu dưi đóng thuế mă, ñu wĭt pơ Hà Nội ñu dih. Hà Nội ñu mâo lăn ôh, ƀu thâo sơăi. Tơ mâo yak sĭ ôh. Snăn ñu huĭ snăk, ơ ayŏng adei ƀuôn sang. Čang brei drei, brei drei lăng, êlan, êlâo drei nao. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ, Yôhan ñu laĭ, kâo jing êlan nao Ama. Snăn ih nao êlan yŭ êlan ngŏ, ih thâo lui ih nao. Hlăm Yakơ dêh 4 êlan 8 ñu laĭ. Tơdah drei nao giăm Aê Diê, Aê Diê srăng drei giăm drei. Snăn anei hĭn drei tui si arăng đăng đĭ hlăm Facebook kơ ƀuh anŭn Khua Yang Yêsu djă hdruôm hră đŏk anăn. Tui si hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah dêh 20 êlan 15 ñu. Hlei pô mâo anăn hlăm hdruôm hră klei hdĭp ôh, srăng dlơm ñu hlăm ênao apui. Sĭt hră klei hdĭp. Anei hĭn ñu pia mĭn kơpul. Tơ anŏ kơpul ih čuah, ruăn ruah. Ñu mâo dua. Msĕ si ñu mâo dua êlan. Ƀăng jang ƀai hăng ƀăng jang kơnă. Ƀăng jang ƀai hăng klei nge, hăng klei đăp nang, ƀăng jang kơnă hăng klei dleh dlan. Snăn jih jang Đêga ala dăp ngư drei, đĭ ayŏng adei čang mâo ñu pia anăn hlăm klei Yuăn msĕ klei Đê ñu laĭ snei. Hlei pô đaŏ srăng tlaih, hlei pô mă bruă srăng mâo klei mưn. Snăn bruă anei msĕ si ih đầu tư. Ih đầu tư, djŏ ƀiă ôh ih đầu tư. Ih đầu tư anăn msĕ si anăn hlăm jih klei hdĭp ih. Ih đặt ñu pia anăn niềm tin Yuăn pia. Msĕ si ih dưm hlăm tơlơi čang rơmang ih anŭn. Ih dưm yơh ta kơ pul anai. Tơdah ih dưm djơ̆, sa hrơi ih, hrơi adih ih yua, ih srăng ƀu yua. Tơdah ih dưm soh, sa hrơi adih ih srăng lỗ, msĕ si đầu tư anŭn. Tơ vốn đầu tư ih anŭn, kể cả ñu pia vốn đầu tư anŭn msĕ si anŭn, ih mă jih jang ngăn drăp ih, ih đầu tư, tơdah djơ̆, ih srăng được hưởng, ih ƀu djơ̆ ih ƀu hưởng. Anŭn ih phải pơmĭn. Mrô sa ih pơmĭn, mrô dua ih lăng, hlơi pô kơ pul. Nao mơ̆ng thŭn 1975, đuaĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơm djai nao truh tơ lŏn čar Mi dih. Hlơi kơ pul ñu dưi ngă sĭt, hmâo sĭt, ƀuh sĭt. Tốt nhất ayŏng adơi drơi đầu tư. Tốt nhất ayŏng adơi tui hlue pul anŭn. Ih đăm tui hlue ôh. Yuan pia anŭn lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Ih đăm hmư̆ ôh tơlơi arăng blŭ. Ih lăng bĕ bruă arăng ngă. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ snei: Đừng nghe những gì mà người ta nói, hãy xem những gì người ta làm. Snăn ih lăng yơh. Anai hĭn, tơlơi čar Mi anŭn. Tơ kơ pul ñu dưi mdơ̆ng hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drơi. Tơ kơ pul ñu dưi mâo sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drơi. Tơ kơ pul ñu ƀu dưi ôh. Ih lăng ah. Ih lựa chọn mă. Kâo anai pô anai ñu pia anŭn trách nhiệm kâo lĕ kâo pơhưn dah brơi ƀôn sang đôč. Kâo huĭ snei, ayŏng adơi met wa drơi, ƀôn sang drơi, wơ̆t tơ ala dăp ngư Tây Nguyên anai wơ̆t tơ Thái Lan. Kâo huĭ ih đầu tư soh. Đó là một công sức, ñu pia gia tài, ih một gia tài. Một cuộc đời ih, ih đầu tư hụt. Thì cả gia đình, cả họ hàng, cả con cháu ih sẽ ñu pia gặp khó khăn. Snăn Yuan ñu laĭ snei. Yuan laĭ snei tơlơi blŭ Yuan ñu laĭ: Đời cha ăn mặn, đời con thì khát nước. Hy sinh đời bố mới củng cố được đời con. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn kâo mơdưh tơm anai mơdai tơm anăn kâo bơni laĭ jăk ayŏng adơi lu. Čang brơi ayŏng adơi drơi lăng ksiêm nik hŏ. Đăm laĭ čoh hmư̆ đôč. Ală ƀu ƀuh ôh, ală ih ƀuh mơthê. Kơjơ̆ng ih anăm mơthê. Mlŏh lĕ ih ƀuh. Ih anăm nao ôh phung bum ală, anăm bum ală, mlŏh lĕ. Snăn kâo bơni jăk lu.